إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de bann lesiel e later, selwi ki finn kre nou, li pe permet nou viv lor sa later la, e definitivman, nou ena pou retourn ver li. Enn mizilman intelizan, se selwi ki linn konpran ki li pa ti swazir le moman pou ki li existe lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e koumsamem, li pa pou swazir le moman ki li pou bizin kit sa dunya la. Ninport ki moman lamor kapav finn prezant devan nou, nou pare pou li oubien non, nou angaze dan enn sertenn travay, nou pe konsantre dan sertenn kiksoz dunya, enn fwa ki lamor inn prezant devan nou, nou pou bizin reponn pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa ki enn mizilman, mem ki li bizin travay, li bizin asim so responsabilite, li napa fer sa vinn enn fason ki li koumans vinn neglizan dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ansegn bann sahaba pou travay? Eski bann sahaba radiyallahu anhum, zot napa ti ena fami, zot napa ti pe travay? Definitivman, Lislam finn ansegn nou ki enn zom, li pran so responsabilite, li travay pou ki li nouri so lafami. Me sa pa ti enn rezon pou ki bann sahaba zot vinn neglizan dan zot din, e sa pa ti enn rezon pou ki bann sahaba zot napa gagn letan pou aprann zot din. E enn parmi bann fason kouma enn dimoun li pou kone ki li pe deteryore dan din Allah subhanahu wa ta'ala, kouma enn mizilman, li pou al realize ki so grad opre de Allah subhanahu wa ta'ala pe diminie, se li get so relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Si li trouv ki li ena enn bon relasion avek lakaz Allah, insha Allah, sa se enn sign ki li ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me si li trouv ki li gagn lager avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, li res koz lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, li res fer palab konsernan masjid, alor kone ki sa, se enn maladi ki li pe indik enn dimoun kan li napa enn bon relasion avek lakaz Allah, li napa enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kat semenn nou finn koz lor la, kouma nou pou redres nou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi nou dernie khoutba, serten bann zefor ankor ki nou kapav fer pou redres nou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 1, enn parmi bann zefor ki nou kapav fer, dan lepase li ti plis, me aktielman linn diminie, me touzour nou kapav fer li, se kontribie pou ki dan nou masjid ena enn libreri ki enn dimoun kan li pe asize dan masjid, linn ris enn liv, linn lir, li kapav gagn hidayat, so lavi kapav sanze. Kouma nou kone, masjid, li frekante par bann mizilman, e parfwa ena bann lokazion kot enn dimoun, li pa ti sipoze vinn masjid, me li vini. Par exanp, enn nika. Li'nn vinn dan masjid. Kan li'nn vinn dan masjid, li pe asize, li pe gete, li'nn trouv enn liv, li'nn ris enn liv, li'nn lir. Kan li pe ris sa liv la, li'nn lir, li posib ki se enn mwayin atraver lekel Allah Taala pe donn li hidayat. Alor, li inportan ki dan sak masjid, ena sertin bann liv disponib. Pou noumem nou profite, kan nou rant dan masjid, nou lir Koran, e osi kan nou rant dan masjid, nou anrisi nou konesans, nou ogmant nou konesans, nou trap enn liv Islam, nou lir. Se enn mwayin atraver lekel nou pe gard nou masjid vivan e nou pe fer dawa. Demin nou mor, nou ale, e nou ti aste enn liv, nou gard dan masjid, enn liv ki pou profitab. Nou, nou fini kit sa dunya la, nou ale. Demin, enn dimoun, li rant dan masjid, li atrap sa liv la, li lir, li gagn hidayat, nou ena sawab a gagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث." Kan enn zanfan Adam li mor, li arete fer aksion, vedir li arete gagn sawab, exsepte ki atraver trwa mwayin, li kontigne gagn sawab. Li mor, me li ankor pe gagn sawab. Leprofet dir, "وعلم ينتفع به." Enn konesans ki dimoun pe ankor pe profite. Si li enn dimoun ki finn ena konesans, li partaz lakonesans, dimoun pe profite, li ena sawab a gagne. Si li ti sa dimoun ki li pena vreman lakonesans, me li finn vinn avek enn liv ki finn ena lakonesans, ena dimoun par lord Allah subhanahu wa ta'ala, apre 10 bann ane, apre 20 bann ane, apre 40 bann ane, li rant dan masjid, li trap enn liv, li lir, li gagn hidayat. Apre 40 an ki ou'nn fini mor, li posib ou gagn enn limier dan ou kabar, kot ou pou res remersie Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsamem, parmi bann zefor ki nou kapav fer dan masjid, bann frer, se fer zefor vinn enn muazzin de nou masjid. Se enn laont, enn laont, enn laont pou enn masjid. Kan inn afise pou donn azan midi 45, pe donn azan midi 55. Se enn laont. Koumsa enn masjid napena musalli pou vinn donn azan dan ler. Eski li, kouma dir, li enn loner pou enn mizilman sa, inn afise tou dimoun, e leres bann masjid dan landrwa inn fini donn azan, aster pe donn azan? Alor definitivman, sa se enn erer. Kan nou kapav pran sa pos la, nou vinn de lavan, nou pran sa responsabilite la, azan Zohar lor mwa, azan Fajar lor mwa, azan Asar lor mwa, azan Maghrib lor mwa, azan Isha lor mwa, alor par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa se enn sawab ki nou kapav pe gagne, e touzour, kouma nou dir, nou relasion avek masjid finn redrese, nou zanfan kan pe grandi, mo papa muazzin de sa masjid la. Mo papa toulezour Fajar li donn azan, oubien mo papa toulezour Asar li donn azan, pena dout ki se enn tarbiya. Vedir ou pa pe bizin dir ou zanfan nanye, ou pa pe bizin fer nanye pou ou zanfan. Li zis trouv ki toulezour papa al donn azan tel salat, sa dan limem li kre dan sa zanfan la pou ki li swiv so papa dan bann bon aksion ki sa papa la pe fer. Alor, li inportan ki enn mizilman, li rod sa kiksoz la. Kan nou get bann salaf rahimahumullah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li dir, si zot ti kone ki ena, vedir dan azan, dan fer salat, dan premie saf, zot ti pou fer kouma tiraz o sor. E enn fwa, Omar radiyallahu anhu, li vinn parmi enn group dimoun, kan li vinn, li dir, فسأل: من مؤذنكم؟ Li vinn enn kartie, li demande, kisannla donn azan parmi zot? Kisannla donn azan dan masjid kot zot? قلنا: عبيدنا وموالينا. Bann la dir, nou bann esklav donn azan. Nou bann esklav donn azan. Omar radiyallahu anhu, فقال بيده هكذا يقلبها: عبيدنا وموالينا. Omar inn tap so lame kouma, nou esklav, nou esklav. Koumsa pena dimoun parmi nou pou donn azan, ki nou bann esklav ki bizin donn azan, li dir, إن بكم لنقص شديد. Vreman, se enn gran mankman dan zot. لو أطقت الأذان مع الخلافة لأذنت. Omar radiyallahu anhu dir, si ansam avek mo responsabilite khilafa, mo ti kapav pran responsabilite azan, momem mo ti pou vinn muazzin de mo masjid. Momem, mo ti pou vinn muazzin de mo masjid. Donk, get Omar radiyallahu anhu, kouma li ena ankoler, Li pa haram ki, koumadir, enn esklav, enn mizilman, li gagn responsabilite pou fer, pou donn azan. Me koumsa, koumadir, nou les sa perdi, kan nou, nou kapav fer sa, nou les sa perdi, alor bann frer, kone ki sa, se pa enn mwayin ki nou kapav gagn sawab, pa ti sawab ankor, gro, gro sawab, e kouma nou dir, se enn tarbiya dan limem. Raporte par Shumrum, li dir, تشاجر الناس في الأذان بالقادسية. Enn fwa, dan Qadisiya, vedir enn landrwa, finn ena diskision parmi bann dimoun. Bann la pe diskite, zot bizin amenn zot ka devan Saad ibn Abi Waqqas, vedir le sef de sa landrwa la, enn bann sahaba. فأقرأ بينهم. Zot pe diskite, mwa mo pou donn azan, non, mwa ki pou donn azan, non, mwa ki pou donn azan, mwa ki pou donn azan. Sa finn vinn enn dispit parmi zot, ziska ki kes finn ariv ziska Saad ibn Abi Waqqas, e Saad ibn Abi Waqqas, linn bizin fer enn tiraz osor, sannla pou done, sannla tel ler pou done, lot la tel ler pou done. Sa se bann sahaba, bann tabi'in, zot pe lager pou donn azan, pa kouma nou azordi. Sak salat, koumadir, nou atann, koumadir, iqama pou done, aster nou pe vini, oubien kan iqama inn fini done, aster nou pe vini, oubien kan imam pre pou fer salam, aster nou pe vini. Me kan nou pou vinn enn dimoun ki donn azan dan masjid? Alor, kone ki sa se pa bann zefor ki nou kapav fer. Parmi bann zefor ki nou kapav fer ankor, bann frer, se fer zefor pou vinn enn ranplasan imam dan nou masjid. Fer zefor pou vinn enn ranplasan imam dan masjid. Enn masjid, li sipoze ena enn imam ki linn pran responsabilite imamat, me definitivman, li pou ena bann moman kot li pa pou lib, ena enn mayat, oubien enn travay, linn bloke par isi, linn bloke par lot kote, sa li enn zafer li normal, li enn zafer li normal. Wi, sa nou pa dakor ditou, enn dimoun li imam dan enn masjid, apre pa trouv li, enn kout, enn kout koumsa li vini, oubien kan li vini, li an retar, sa bann kiksoz la, li degoutan. Parski enn imam, li bizin pe donn lexanp a lezot, li pa kapav limem li vinn an retar. Alor, enn imam, li bizin asim so responsabilite antan ki imam. Me li res ki ena bann moman kot li pa la, oubien linn bloke, oubien bann sitiasion inprevi kot li pa'nn kapav vini, alor pou ena bann ranplasan imam. Dan tou masjid, ena bann ranplasan imam. Me seki sagrinan, parfwa, sannla get figir lot la la, lot la get figir sannla la, e pli sagrinan ankor, dan masjid la, sakenn pe get figir so kamarad, enn etranze rantre, bann la dir, "Al fer imam." Kisannla sa etranze la? Ki so akida, pa kone, zot pran li, zot fer li fer imam. Enn kiksoz pou fer sa. Alor, se bann erer ki bann dimoun parfwa fer. Noumem nou, nou bizin, definitivman, ou pa antan ki enn jahil ou pou al debout imam. Kan nou pe dir pran responsabilite pou vinn enn ranplasan imam, se nou aprann nou din. Nou aprann nou din dan enn fason ki nou kapav partisip dan sa zafer la. E parfwa, ena bann papa, zot kontan zot zanfan vinn ranplasan imam. E sa, dan boukou masjid, nou gagn sa problem la. Papa, li extra kontan so zanfan vinn enn ranplasan imam. Me selman, li napa fer okenn zefor pou ki zanfan la ena kalite imam dan li. Pa kapav, ou zanfan li vinn enn ranplasan imam, me kan get li andeor ler, kan get li andeor masjid, kan get li dan lekol, kan get li lor laplenn, pena tre imam dan li. Enn imam, li bizin enn stati imam. Pa kan dan ou laplenn ou vinn akter, pa kan ou dan ou travay, ou bliye ou imam. Enn imam, li enn responsabilite. Li enn responsabilite, alor li inportan ki enn imam limem li, li respe limem, e selwi ki pe vinn ranplas imam, li bizin, kouma dir, enn dimoun ki li ena enn stati dan lasosiete, li enn dimoun ki ena din dan li, li enn dimoun ki li enn lexanp pou lezot. Alor definitivman, selwi ki li fer sa zefor la, se enn kontribision pou imam, sirtou kan imam, par exanp, inn bloke enn plas, li pe telefone, ranplas mwa, oubien li pa neseser telefone, li kone ki, kouma dir, pou ena entel, entel ranplasan. Alhamdulillah, se bann kontribision pou gard nou imam, pou nou gard nou masjid vivan. Nou gagn Ousman ibn Abil As, li ti dir, "Ya Rasulallah, ij'alni imama qawmi." Oh, ya Rasulallah, fer mwa vinn imam dan mo masjid. Fer mwa vinn imam dan mo masjid. Vedir sa sahabi la, li'nn kontan sa responsabilite la. Li'nn kontan sa travay la antan ki imam dan enn masjid, li enn loner pou enn mizilman. Alor, vedir nou pou ena enn imam, nou pa pou ena 10 imam dan enn masjid definitivman, me nou pou ena bann ranplasan imam. Alor nou dir, selwi ki li kapav vinn enn ranplasan, fer bismillah. Selwi ki ti kontan so garson vinn enn ranplasan imam. Mo redir, dan sertin bann masjid nou gagn sa problem la. Papa la extra kontan so zanfan ranplas imam, me selman li napa pe pran kont ki zanfan la dan limem, li napa ena kalite imam dan li. Alor pran kont sa kiksoz la osi. Nou konsey nou bann zenn, vinn fer imam, koriz to lavi, e, kouma dir, get to CV bien. Nou pa kapav enn ranplasan imam, kan nou get so CV, sipa ki kalite, alor definitivman sa se bann erer. E koumsa mem, parmi bann zefor ki nou kapav fer dan masjid pou nou gagn sawab an kantite, se amenn larekonsiliasion. Li pa ti sipoze koumsa, me li koumsa. Dan masjid, sannla inn alim vantilater, lot la inn tegn, sannla inn ouver lafnet, lot la inn ferme, sannla inn koz for, lot la inn koz dousman, sannla inn gagn diskision ek lot la la, lot la inn gagn diskision ek sannla la. Lerla mem ki ou trouv ena, li kit masjid, li ale, li pa pou vinn fer namaz dan sa masjid la aster, parski li'nn gagn diskision avek enn dimoun, oubien li vinn, kouma dir, li enn dernie dimoun ki pou rant dan masjid, li enn premie dimoun ki pou sorti, akoz enn diskision avek enn dimoun. Alor, kone ki, enn parmi bann travay ki nou kapav fer o nivo masjid, se kan nou pe trouv ena bann dezakor ant de frer, nou esey amenn larekonsiliasion. An verite, pa zis dan masjid, o nivo masjid, ninport kot sa. Kan nou trouv ena enn dezakor ant de frer, ant de frer mizilman, nou esey amenn rekonsiliasion, amenn larekonsiliasion ant zot. Definitivman, sa se enn bon travay. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أفضل الصدقة إصلاح ذات البين." Enn meyer sadaqa, se amenn larekonsiliasion ant bann pros. Amenn larekonsiliasion ant bann pros. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "يا أيها الذين آمنوا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم." Sertennman, bann mu'min, se bann frer. Amenn larekonsiliasion ant zot. Amenn larekonsiliasion ant zot. Alor, fodre pa dan enn masjid, ena enn jamaat le nor, enn lot jamaat le sid, enn jamaat les, enn jamaat lwes, sannla pa trouv lot la la, lot la pa trouv sannla la, sannla pa fer salam sa bann la, lot la pa fer salam. Alor, definitivman, se bann kiksoz ki vilin dan bann masjid, se bann kiksoz ki parfwa nou temwagne li pa korek. Alor, sak enn frer mizilman, li fer zefor pou koriz sa bann erer la. E koumsa mem, par seki rant ladan, se nou konsey nou frer ki'nn kit masjid retourne. Si li'nn kit masjid parski li trouv nou masjid pa vo pou frekante, nou al donn li enn dou lor so fron. Masha Allah, sa enn zoli travay to'nn fer. Se pa enn masjid frekantab. Se pa enn masjid ki lor sunna. Se pa enn masjid ki, kouma dir, nou pe gagn pou aprann nou din. Se enn masjid diktater isi. Ena enn pli bon masjid ki lor sunna. Li pou pli bon pou twa, pou to din, pou to garson, pou to fami, frekant sa lot masjid la. Li kit nou masjid, li ale, nou al donn li enn dou lor so fron, masha Allah, enn gran zefor to'nn fer. Parski tou dimoun pa kapav fer zefor la. Kit enn masjid devan so laport, pou al lwin laba, ale 5 ler namaz, pran loto ale, sa fodre enn solid sa. Sa, fodre enn solid sa. Alor, selwi ki pe kapav fer li, parski nou masjid infrekantab, oubien nou masjid, li enn move masjid, ena pli bon masjid ki sa, alhamdulillah, okontrer, nou dir, kan to ale, to donn mwa enn lif, nou al ansam ar twa, bon, si mo kapav gagn meyer salat. Me si nou trouv se maladi dan dimoun ki fer enn dimoun kit enn masjid ale, alor nou dir, mo frer, retourne, retourne, li pou meyer pou twa. Kalite salat, selwi, vedir, eski nou lor sunna oubien non? Eski to imam enn bidati? Eski to imam, li pe propaz legarman? Eski to imam, li enn imam ki pena kalite imam dan li? Si nou trouv ki nou imam par lord Allah, li lor sunna, li pe fer so zefor, li, vedir, li enn imam ki ena kalite imam dan li, me selman, kouma dir, nou kit masjid, nou ale, nou pa pe realize. Kan nou kit enn masjid devan nou laport, kouma nou dir, nou pe touy nou prop zenerasion dan lavenir. Demin, kan zanfan pe grandi, li trouv enn latmosfer, bann mousalli vinn masjid, li pou vini. Me kan li grandi, pena, li pa trouv dimoun koste, li pa pou koste. Lexanp li sinp, sa fer. Fer koumadir enn magazin inn ouver. Mwa enn dimoun dan landrwa, mo'nn ouver enn magazin. Kan sannla rantre, lotla rantre, sannla rantre, lotla rantre, enn dimoun pe pas par la, li dir, "Mo rant enn kout, mo get enn kout ki ena dan magazin la." Parski li pe trouv dimoun pe rantre, pe sorti. Fer koumadir mo'nn ouver enn magazin, personn pa pe rantre, kan enn dimoun pe pase, li pou pas drwat, li pe ale, li pa pou rantre. Alor koumsamem masjid, bann frer, kan bann zanfan pe grandi, zot trouv dimoun pe rantre, pe sorti dan masjid, indirekteman, li'nn fini gagn dawat la, vinn masjid. Me kan li trouv pe kit masjid pe ale, li'nn gagn lot dawat, pa met lipie dan sa masjid la. Dayer, kouma nou kone, vedir, dawa la, li deza la, ena li an kantite, pa met lipie dan masjid, me si nou kontribie ladan, si se enn erer, retrakte. Nou gagn Jabir ibn Abdillah, Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, li dir, "صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح فقال: أشاهد فلان؟ قالوا لا." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer namaz Fajar. Kan li finn fer namaz Fajar, li dir, "Intel prezan la?" Bann la dir, "Non, li pa prezan." قال: أشاهد فلان؟ Leprofet dir, "Intel, li prezan?" قالوا لا. Bann la dir, "Non, li napa prezan." Donk, sa montre nou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn poz kestion, "Me kot twa? To pa la Fajar, kot twa?" Alor, li inportan ki enn mizilman, li gagn traka so bann frer, "Me kot twa? Pa pe trouv twa." Kan to pa dan masjid, enn mizilman, li gagn traka so frer, retourn ver masjid. E koumsamem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Anas li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم افتقد ثابت بن قيس، فقال رجل: يا رسول الله، أنا أعلم لك علمه. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe trouv, li pe remark, pa pe trouv Thabit ibn Qais dan masjid. Pa pe trouv li dan masjid. Ki'nn ariv li? Li pe demande, me pa pe trouv Thabit ibn Qais. Kifer pa pe trouv li dan masjid? Lerla enn dimoun dir, "Ya Rasulallah, mo al gete ki'nn ariv li." Li'nn al lakaz kot li, li'nn al gete ki'nn ariv Thabit ibn Qais. Finalman, li'nn vinn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam problem ki sa sahabi la inn fer fas. Donk, seki nou pou konpran par sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe poz kestion, "Kot intel? Kot intel?" Alor, li inportan ki nou fer zefor pou gard nou masjid vivan, nou fer zefor pou gard nou masjid kom enn plas ki pou prezerv noumem, nou zenerasion, kont pese, kont dezobeisans Allah, kont legarman, tank nou atase avek masjid. Par exanp, fer koumadir enn dimoun, li frekant enn masjid ki lor sunna, e bann ki dan legarman, zot fer boufon avek sa masjid ki lor sunna la. Parmi bann fri de sa kiksoz la, ou kone gete, san ki bann la realize, zot fer nou bann zenn vinn pli ferm lor sunna. To fer boufon avek nou, to fer boufon avek nou imam, to fer boufon avek nou masjid. Alor, sa ed nou bann zenn pou, koumadir, zot vinn pli ferm lor sunna. E sa, li dan nou lavantaz. Me kan, koumadir, noumem, nou pa kone dan ki bato nou ete, nou pa kone dan ki direksion nou pe ale, alor, lerla mem ki nou zanfan, li nepli atase fermman a sunna, ninport kan enn gro divan fitna vini, sa kapav, koumadir, balie li ale, lerla li pou tro tar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Amin. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Touzour konsernan masjid, kouma nou azir anver nou masjid, dan enn fason ki nou pe ogmant nou iman, nou pe ogmant nou bann bon aksion, nou pe koopere dan lebien, e nou pe travay pou nou fitir, pou nou lavenir, pou nou zenerasion. Parmi se, montre respe pou nou imam. Montre respe pou nou imam. Respe pou enn imam, an verite, bann frer, se enn kiksoz ki form parti de din. Li form parti dan din. Si enn dimoun ki ena konesans, dayer lamem la, enn dimoun ki ena konesans, nou sipoze ena respe pou li. Nou gagn le tabi'i Saïd ibn Jubair, li dir, كان ابن عباس يحدثني بالحديث، لو يأذن لي أن أقوم فأقبل رأسه فعلت. Sa tabi'i la dir, Ibn Abbas, sahaba, li ti pe raport nou hadith, li ti nou ansegnan. Li dir, si zis li ti permet mwa, mo ti pou ale, mo ti pou al donn li enn dou lor so fron. Si zis permet mwa, e Ibn Abbas, pa vinn donn mwa, pa vinn anbras mwa lor mo fron, li pa ti pe dakor. E enn dimoun, li pa, kouma dir, li vinn anbras mwa lor mo fron. Me Saïd ibn Jubair pe dir, si li ti zis permet mwa, mo ti pou al anbras li lor so fron. Vedir, enn dimoun ki ena lakonesans dan enn landrwa, dan enn masjid, dan enn pei, san ki nou realize, bann frer, se, vedir, bann solda ki pe protez Lislam. Se bann fitna ki, kan pe pran nesans, pe vini, se bann premie dimoun ki pou detekte. Alor, nou pa kapav, nou ena enn imam dan enn masjid, nou napena okenn respe pou enn imam. Okontrer, nou grandi nou zanfan san ki li ena enn respe pou imam. Sa, se parmi bann erer. Si ou anvi ou zanfan vinn enn bon zanfan, parmi bann zefor ki ou fer, oumem ou vinn enn lexanp, montre li kouma ou respe imam, e fer li respe imam. Kan enn zanfan pe grandi, li ena respe imam, demin, li pe fer enn ti erer, ou dir, "Imam, vinn koz ar li enn tigit." Linn fini kouma linn tann imam pe vinn koz avek li, linn fini kouma dir, sa finn enn lefe lor li, imam inn vinn koz avek mwa. Parski pa enn sinp dimoun inn vinn koz avek li. Me fodre ou ed pou kre sa personalite la. Mo pa pe dir, nou napa sa bann dimoun pou dir ena lepap parmi nou, oubien ena wali Allah parmi nou, nou pa pe dir sa bann zafer la, nou. Me omwin enn respe ki li dan nou prop lavantaz, dan nou prop lavantaz, pa akoz enn sertenn erer de nou imam, oubien enn sertenn move kalite de nou imam, parski nou pa pou gagn enn imam ki li pa fer erer, nou pa pou gagn enn imam ki li pena enn sertenn move kalite dan li. Pa akoz sa, nou grandi nou zanfan, kouma dir, nou an ger avek masjid, nou an ger avek imam, sa se ladestriksion. Sa se ladestriksion. Napa fer sa erer la. Kan nou get bann sahaba radiyallahu anhum, zot ti ena gran respe pou bann ki ena lakonesans, pou enn imam, e osi, sirtou pou enn imam ki aze. Si enn dimoun, vedir li enn imam dan enn masjid, e li aze, la, kouma dir, nou dwa li doub respe. Nou dwa li doub respe, alor sirtou pou nou bann zanfan, imam sa, vedir, nou bizin respe li. Li enn imam, li ena lakonesans, li enn dimoun ki li aze, tousala bann frer, li form parti de nou din. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من لم يرحم ليس منا، من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا." Li napa parmi nou. Selwi ki napa ena respe pou bann tipti parmi nou, li napa respe bann gran parmi nou. Li napa respe bann gran parmi nou. Bann gran parmi nou, vedir bann gran, bann aze, e osi bann gran dan lakonesans, bann gran dan din, kouma bann bidati dir akabir din. Nou pa dan sa bann kalite dimoun la, nou, me li res ki parmi nou, nou ena nou bann oulama, nou ena nou bann savan ki zot bann gran dan din, nou bizin montre respe pou sa bann personalite la, sa li ed nou pou ki nou pratik nou din. E koumsa mem, parmi bann zefor ki nou fer, se nou travay an kolaborasion avek ladministrasion masjid. Dan enn masjid pa kapav ena de kapitenn, pa kapav ena trwa kapitenn, pa kapav ena kat kapitenn. Dan enn masjid pou ena enn sel. Kan ou lopinion inn vini, swa li bon, swa li move, inn aksepte, pa'nn aksepte, sa se enn kiksoz ki, enn fason pou ale, prezidan al reponn kot Allah, ladireksion al reponn kot Allah. Me li pa posib pou ena de komite dan masjid la. Li pa pou posib ena de prezidan dan masjid la, pou ena enn sel. Nou bizin abide, tan ki pa pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, nou trouv enn erer, sa imam pa ti bizin fer sa. Ok, enn erer. Nou dir li, seki ou pe fer imam, li pa bon. Seki ou pe fer imam, nou pa trouv li korek, li enn erer. Me apre, fini par la mem. Nou aret par la mem, pa kouma dir aster, enn lot jamaat pou forme dan enn jamaat, akoz enn sertenn kiksoz. Donk, nou ena imam, nou ena, kouma dir, prezidan masjid, alhamdulillah, dan nou ka, nou ena imam ek prezidan enn sel, e kan nou get listwar de Lislam, subhanallah, kan nou lir listwar Lislam, aster ki mo pe lir, mo pa ti lir lontan, ena boukou leson dan listwar Lislam. Ena boukou leson. Kan nou get, on va dir, khalifa, enn moman done, li ti kouma dir enn non, on va dir enn pion dan lame dimoun. Li pa ti ena okenn lotorite. Li pa ti ena okenn lotorite. Ti zis khalifa, kouma dir enn non sa. Dimoun ki ti pe kontrole, ziska ki finn ena sertenn, li'nn retourn a khilafa, so prestiz, so dignite, vedir, limem prezidan, on va dir, amir, limem fer khoutba, limem ki, kouma dir, diriz lakominote, dan enn moman done, li ti koumsa, me dan boukou ka, li pa ti koumsa. Ti, kouma dir, enn imam, koumsa, kouma dir, enn peye, kouma mem khalifa, pe gagn ti pos. Alor, an verite, enn meyer masjid, se kot prezidan masjid, limem imam masjid, imam masjid, limem prezidan masjid, pou ki, kouma dir, pena bann jahil pou vinn dir koz sa, napa koz sa, oubien fer sa, napa fer sa. Li res ki imam oubien prezidan, li enn imin, li fer erer, li fer erer, li ena mankman. Pa exis enn imam ou enn prezidan ki pa fer erer, me napa rant an ger avek komite masjid, pa rant an ger avek ladministrasion masjid. Li pa zoli sa antan ki enn mizilman. Lislam, inn ansegn nou pou obeir enn amir, pou obeir enn sef. Alor, li vre ki nou napa enn sef dan masjid, me li res ki, kouma dir, enn masjid, li enn instans, enn institision, li enn body, kot ena enn dirizan, enn prezidan, nou montre respe, nou travay an kolaborasion, tan ki nou kapav ede, nou ede, tan ki nou kapav soutenir, nou soutenir. Kan ena pou pa dakor, nou pa dakor, me nou pa rant an ger. Kan ena pou pa dakor, nou pa dakor. Fer kouma dir, bann dir, nou tir rido ki ena dan masjid, sink dimoun, 10 dimoun, dir bizin tir rido ki ena dan masjid. Trwa dimoun, kat dimoun dir non, pa tire, prezidan inn dir nou pa pou tire. Finalman, inn dir nou pa pou tire. Sink dimoun ti pe dir bizin tire. Ala nou gagn jamaat aster, jamaat tir rido. Ti bizin tir rido la dan masjid. Enn propozision, enn lide, pa akoz sa nou kas jamaat, pa akoz sa nou kas jamaat. Ou kone, sa mo pe dir, mo pe lir, mo pa ti aprann lontan, mo ti zis gete lor listwar Lislam. Ou kone, ou kapav asize plore kan ou lir listwar Lislam. Kan ou get bann kafir pe atake, moman ki bann la pe vinn pran Beit al-Maqdis pou lapremier fwa. Me zot inn rantre, kouma dir, pena lager, pena pou lager. Ki fer? Mizilman deza fini lager ant zot. Mizilman, frer, frer, enn vers disan, frer, frer disan. Frer, frer disan lager ant zot. Mwa ki pou vinn khalifa, non, twa ki pou vinn khalifa. Mwa ki sef, twa ki sef. Koumsa finn ena, lerla kafir rantre pran Beit al-Maqdis. Nou pe plore zordi, Beit al-Maqdis dan lame kwa bann Izrael, pa kouma inn vini sa. Pa koumsa linn vini. Sa se trwaziem fwa. Vedir, kan nou get premie fwa mem, me mizilman pe lager ant zot. Mizilman pe lager ant zot, frer, frer. Kan dan Lasiri mem, dan zis Lasiri, finn ena kat, sink, sis. Olie enn sel khalifa bizin diriz tousala, ena kat, sink, kouma dir, gouverner, bann kafir rantre pran tou ale. Alor, nou pa lager ant nou, nou pa lager ant nou. Nou bizin, kouma dir, konsolid nou masjid. Nou ena pou tir dimoun depi bidat, amenn, tir zot dan shirk, amenn zot la. E si nou pou lager ant nou, kan nou pou fer sa travay la? E koumsa mem, vremem, zefor ki nou kapav fer pou gard nou masjid vivan, se seki nou apel fer bann zanfan kontan pou frekant masjid. Raporte par Ziyad, li dir, كان زبيد الأيامي مؤذن مسجده، فكان يقول للصبيان: يا صبيان، تعالوا صلوا، أهب لكم الجوز. فكانوا يجيئون ويصلون، ثم يحوطون حوله. Ti ena Zubaid, li ti muazzin de so masjid, e a sak fwa kan li zwenn bann zanfan, "E, bann zanfan, vinn masjid, mo pou donn zot gato. Vinn masjid, mo pou donn zot gato." E kouma namaz fini, tou bann zanfan ti pe antour li, li ti pe donn zot gato. Alor, se enn fason ki, kouma dir, li pe atir bann zanfan. Enn ti bonbon, enn ti, li bon, fer atansion, bonbon, ena bann mama pa kontan kan ou donn zanfan bonbon, me enn ti gato ki, kouma dir, pa pou tro gat lasante, enn dimoun, li donn enn zanfan enn ti gato dan masjid, zanfan la, li vinn masjid, li vinn enn leson, li vinn enn salat, li gagn enn ti bonbon. Me lot namaz, li pou vini galoupe, li pou vini. Li pou dir so kamarad vini. Nou pa pe anbet dimoun, nou. Nou pe roule sov dimoun depi lanfer. Nou pe roule sov dimoun depi bann piez shaitan. Si nou kapav servi sa bann mwayin la, se bann mwayin ki, kouma dir, nou kapav gagn sawab. Alor sa se sertin bann konsey nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ta'ala li fer nou profite, Allah ta'ala li gard nou leker ini, Allah ta'ala li protez nou kont shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou koriz nou bann erer, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn zoli lavi, enn zoli lamor, Allah ta'ala protez nou masjid kont shirk, li protez nou masjid kont bid'a, li protez nou masjid kont dezobeisans Allah, li protez nou masjid kont ladiktatir, li protez nou masjid kont bann maladi. Allah ta'ala gard nou ini e dan enn bon sitiasion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة. Allah, Allah, Allah.